Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamlawq dui-anr iqmanr dawqnaeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaq-eu, yamlawq dzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv-eu garkawv mae. Aqdui naef Saqdaq-anr guir aqjox-aer deuvnya-eu ta. Naef Saqdaq-aq, arnyaf myavnuiv nae maqmawr nya. Yawsanr mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer deuvnya-eu maqsiq. Miqsiq miqkav miqyaq micaer baf-awr yur-awr yadeuv-eu maqngeur-a. Yawsanr pyeuf-eu naef Saqdaq-anr deuv-eu keuka-aq, tiq, Jarlif gui-eu, nyiq, guiqlanq shar-eu, smr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, oeq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf-awr, yawyor yor-aer yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba naef Saqdaq mqtav mirkhanq-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, yawqhar yawqha yawhaiq pyeufdov sheudov-awr, Miqyaer-euq khoertav jawrmawf-eu nuima nuinoeq anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr cae-euq maqcae bae nya-eu baqdanae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu taef-aer maqghaq ni, tsawrhaqzaq-anr khawf muir-awr, lavcawv-eu yawsanr naef yawsanr pyeufle-awr, aqdui Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, saflar bicawv-ir ni lavcawv-eu yawsanr pyeufle-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer nae naef Saqdaq-anr ya lavcoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 1 ghawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 1 hawr-eu 19-anr keuvni hawsher. Tiqjeq-aq, naef Saqdaq mqtav mirkhanq-eu zaq, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf coq-ir-euq mae. Teumirnae, mqtav mirkhanq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Aqyawf-euq maeqnan mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr tiqbymr caw tae lef-eu mae. Naef Saqdaq mirtsaq-euq dzoeqdzaq hawr-eu, mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Baoq anr-awr bafmaf bafmur baw mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq hawr-eu naef iqnan keuvni gar mrluf mae. Tiq, aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf-eu mae. Nyiq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr uqcif nan'ghanr maqtser ni maqcaevler ni iqbax taq-euq mae. Smr, naef yawsanr deuq sheuqdanq dzaq-eu maqbaw, yaq jawrle-eu maqbaw, myaqlar-eu maqbaw, shir-eu khawf maqbaw mirnae, teq-ir cuiv-ir-eu khawf maqbaw-a. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq mqtav-euq zaq pyeuf khawf coq-ir-euq mae. Tiq, mqtav mirkhanq-anr nae bi tae dzae lef-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq maqngeur nar, naef sanqpaq laer kur-eu byavyanq yawqma khoermawr-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mae. Aqyawf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq sheuqlanr-eu sheuqmuv sheuqcawv-eu ghaq pyeuf-awr, arhu ba-euq arlawr yawhaiq khoermawr khawf ngeur-eu mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu deuq-anr khawf, aqyawf naeq-aer bafdzae lef-eu mae. Nyiq, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr tiqbymr cantae le-euq mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav biq anr lef-eu mae. Smr, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byavdov lef-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi byanaeq-eu gharduq, heuzir-euq Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq, aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv bibaef-ir taq-euq mae. Oeq, baoq anr-awr bafmaf bafmur baw-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Maqmawr lar-eu uvlanr-eu deuq-anr, baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr, heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawyanr-anr uvlanr luf-eu deuq-anr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu, yawdoer yawhaiq yawcawv yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, aqdui-anr bimuiq larni lar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aqyawfmaf doer aqyawfmaf cawv-eu lof-aer aqdui ghae bidoer bicawv-ir-awr, Miqyaer-anr bimuir-eu gharduq lar-eu taefmae. Smrkhoeq tanrjoe nawq-euq nymr-anr uvlar-eu, nawq-anr bimuiq lar-eu laer lar-eu maqngeur-a. Nawq-anr dzoeqdzaq-awr nawq-anr lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq hawr-eu naef deuq iqnan keuvni gar mrluf mae. Tiq, aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf mae. 1 Peqtuv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, yawbeu beu-aer yanyan-aer jawr-awq. Naef Saqdaq jeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu huiqdui dui-eu yawsanr mae. Nyiq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr uqcif nan'ghanr maqaer, maqcaevler ni iqbax taq-euq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer maeqshi aqdui-euq maernmr Kalizaq deuq-anr uqcif nan'ghanr maqcaevler ni iqbax taqluf-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Smr, naef yawsanr deuq sheuqdanq jaq-eu maqbaw, yaq jawrle-eu maqbaw mirnae, myaqlar baerlar-eu maqbaw-a. Shir-eu khawf maqbaw mirnae, teq-ir ceuv-ir-eu khawf maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Tiq, Yeqsur aqdui-anr naef-anr Saqdaq-anr yawsanr yawhaiq deuq-anr ghaqler nyani baoq bifnaeq laf ghaq dzeur-euq mae. Jarlif lafkhoer hawsher, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr 20, yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr 20-anr haw, Yeqsur hawluf-aer aer-eu mae. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq-euq arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr 20, yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr 20-anr keuvni haw, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr jardof dawr ngae, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav ngae, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr arlawr khawr-eu boeqkaq lafma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aryaq bif ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer yawsanr sheuqghae-eu lof-aer taef-aer mr-awr nae taef-aer aqdui naef-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui naef-eu jaqmyawf maershuir-anr yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, aqyawf yaeqbawq-aer ghaelar nya mae. Maqngeur nar, naef saqdaq heulof-aer ghae-eu yamq-anr ymq-awr, aqdui-anr ghaqlar nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur. Oeq jeq tiqjeq, naef saqdaq gar mr-eu dawqtaef siq taef jav mae. Tiq taef-aq, narkhan paw bighof khof-ir-eu mae. Nyiq taef tiq taef-aq, ciqcurni jawr byov taq-euq mae. Smr taef tiq taef-aq, jawr byov taq-euq mae. Oeq taef tiq taef-aq, nuinyir nyir-eu mae. Ngaq taef tiq taef-aq, nuima cawv-eu mae. Kof taef tiq taef-aq, nuima nar-eu mae. Siq taef tiq taef-aq, naef uvlanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq gar mr-eu dawqtaef siq taef jav-eu tiq taef-aq, aqdui arhu Miqyaer-anr maqjan ngae, daefdzeur laf-eu lof-aer taef-aer bidaef mawf mae. Teulof-aer taef-aer bidaef-eu-aq, saflar paw coq-ir-euq laer aernya mae. Nyiq taef tiq taef-aq, ciqcurni jawr-eu maqngaeq maqtmr ni jav-eu jeq maqngaeq dovlaf ni, nuima lafkhoer taef-aer yaftaq-awr bijav-eu mae. Smr taef tiq taef, jawr byov taq-euq kharjav-eu jeq maqpan ni daeqkaq yaftaq-euq mae. Oeq taef tiq taef, nuinyir nyir-eu nuima, nuisar maqya, laqkhaq maqcaer, noeqbanq noeqlanr-awr, nuima paer-eu ghaq maqanr, yawdoer maqdaef mawf-eu mae. Ngaq taef tiq taef, nuima cawv-eu, nuima kantuivni ghae-awr, nuima cawv-awr, nar-eu gawr-eu jeq yamawr-awr, guv-eu jeq, uvtaeq taq-eu jeq lafkhoer jawr-eu mae. Kof taef tiq taef, nuima nar-eu nuinoeq yawbanq yawlanr-aer, khoer heu laer maqtser pav nya. Ngeur-eu jeq-aq, jaqmyawf pyeuf-ir-awr, jaqmyawf jeq-aq, ngeur-eu jeq lof-aer pyeuflar taq-euq mae. Yawqha taef-aer maqbuq-ir nya-a. Siq taef tiq taef-aq, uvlanr-eu mae. Tiqjeq nav gaqlar, tiqjeq nav mawrle-eu, tsawr uq uq-ir-eu lof-aer ghae-eu, yawqhar yawqha maqcawba nya. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha-euq gar yawqha tawqtaq-awr lavcawv-eu naef deuq jawr-eu mae. Tiqdeuq-aq, nargawr bibaw lar-eu naef mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, aqdzawq lavdzawq-eu naqbawq lavbawq-eu naef mae. Smr deuq tiqdeuq-aq, naef yawjawf deuq mae. Yawjawf yawlaf bimr-eu mae. Oeq deuq tiqdeuq-aq, siqnya-eu deuq-anr dur-eu naef mae. Ngaq deuq tiqdeuq-aq, yawmuiq yawshawr-eu yawshaef-eu mqtav ghaqkhaer deuq lof-aer, yawmuiq yawshawr yawshaef-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu mae. Kof deuq tiqdeuq-aq, maershuir yawshuir nya-eu yawsanr deuq mae. Siq deuq tiqdeuq-aq, jaqmyawf yawmyawf nya-eu naef mae. Yaeq deuq tiqdeuq-aq, myavnav-eu naef deuq mae. Ghoeq deuq tiqdeuq-aq, jamaw maw nya-eu naef deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef yawsanr teudeuq-aq, yawqha-euq gar yawqha tiq ghaq tiqjeq tawqtaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu gar mrluf mae. Yawqnan navluf tiqgar tiqjeq lavcawv, tiqgar tiqjeq bishuf shaq-eu gar mr-awr, yawkhaeq yawdoer yawcawv bimyaq lar-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, maqya zanqler-a. Aqjox-aer pyeufluf khawf, aqjeq keuvle khawf, nuijan ghaq maqya baq ni, yawsanr teudeuq-anr guir yadeuv-eu mae. Guirdeuv-eu maqya deuv laeqni yanr-awq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10-awr 13, yawhuiq 6 yawnyir 10-awr 13-anr keuvni hawsher. Kalizaq deuq-or, yanr-awr yawyor yor laer jawr-awq. Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka heudeuq nyaeftaeq taq-awr jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu tiq tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu-aq, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr taf mae. Jarlif lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bif-eu keuka dm ghoe-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr taf mae laer siqnya nar, gardanr coeq mae. Siqnya nar, laeqhmq nya mae. Aerkhawf, maqsiq nya nar, guv-eu mae. Kalizaq geuf-eu-aq, Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf mae. Yeqsur lafkhoer jawr-eu-aq, baoq khavdui dui-eu ghaq-euq lafkhoer jawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq, aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaqzaq yawkaq yadeuv-eu maqngeur-a. Aqdui aqjox-aer yadeuv-eu laer yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, tiq ghaq tirghaq deuv-awr saflar paw maqghaqler nya-a. Aqdui tsawrhaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Armur cawqcawq armur yadeuv-eu maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq naeq-aer yadeuv-eu maqngeur-a. Shiqshaq paw yadeuv-eu maqngeur-a. Saflar paw yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka yadm mae. Naef saqdaq myawflar shuirlar-eu gar ghaqler nyani, aqjeq myawf geuf shuir geuf-eu laer ghaeluf-eu nga laer yasiq nya mae. Maqmuiq-eu naef yawsanr teudeuq saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi tae ka lef-eu deuq mae. Naef saqdaq dawq ngaeqnya-awr, aqdui-anr ngaeqcawq lar nya mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 24, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Aqyawf ngaeq ngae aqdui ya tser mrnya mae. Aqdui ngaeq ngae naef saqdaq narhaq luf mae. Aqyawf-anr khageuf nga laq, aqyawf-anr tae-eu nga laq laer siqnya mae. Teumirnae, nawq-euq nuinoeq pawnae myawflar shuirlar ngae nae yawkawr-aer lavcoeq-awr taedov dzae ghae-awq. Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq yabi mawrlar, nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar, nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar, nawr lof-aer duq-aq maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq jawr ghaqler la. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsurghaq byanlar ghaqler la. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya.